Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Bombo Radio Philippines. Ti umuna apas ti makalawas sa pakasaritaan ana pauluan, Kawaw Apamatag. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. I need your love each moment of my life. The memories shared together. Apay nga itakalangan si Mang Puet Abigail. Nasip nga tan. Inururay na ka ni Manong Nelio. Anya ka no ti bagat yag syuman kanyak, Auntie Mia? Adda ka no impawit ni mamang mo akwartam. Aw-awagan na kakano ti kabsat ko. Ngam saan mo asungsungbatan? Ado nga minter aramida kiti mawag, Auntie. Numasingaak. San kun amayulo ngay tuloy? Lik-lik-lik am samot nga minakasarita. Kagurguram ka di ti inam? Adda ka di po na makagurakan ko na. Adda ka payla ang iti kinder idi nagabrod. Amok ang makaluksaw ka idi kenkwana. Idi saan anakadaray iti panagturpos mo iti elementarya. Napayagan day di, Auntie Mia. Agturposak to iti high school. Ket, no saan ang makadaray iti panagturpos mo iti high school? Ad-addan tiguram kenkwana, ha? Auntie, mabalin, madamdaman to na pagsaritaan tayo dayta. Kita, pati siyak. Kaya't nakaliklikan. Ala, ingkag sukat, tatulungan na ngagluto iti pangrabyan tayo. Wen gayam, Auntie, saan kayo kadi anapan ni pwestuyo? Napanak, alas 3 pa lang itay nagawid ak. Aslam, maditirik nak. Kan liklik-likak dagiti customer ng agaram kanyak. Oray ta, adamit pangitalkak iti pwesto. Kasana, ani madayo tirignak ni mamang. Ubingak pa iti pinanawat nak. Kan kasla napatpatikan ko na ti anak da kina Uncle Nelio, ngagsyuman kanyak. Sa kadagiti napapatingal daw iti biyak ko. Idi nagkasangayak. Kaniti tunggal pa nagsara ti klase, nga umawat na kiti pamadayaw. Awan. Iso sa anak sigura mababalaw ni mamang. Kagap-gapuyo lang dito idikal man Manong Nelio. Naimbang ta sa anak pa'y anak arwar. Nagadun anatang daytoy. Hindi lang nakasangpet aki di balay analagip ko, adyak gayam na kay tugot di tinateng para kada kayo. Awan samot din na Abigail. Nasapa asumsumrak iti pagadalan, Manong. Sa nasip nga to ninton makasangpet. At dat samot din nopyo na. Imbag no, napasnakmat lang iti panagadal na. Ada ka di masapul yukin kwa na, Manong. Manipon nga ro di nakipagnaad kada kayo ni Abigail. Manmanumatan na makasarsarita. Mala, ibagak tukin kwa nang agpasyar ije balayo. Angon kaya? Kumusta kaya man ni Junior? Kas jay, nasaririt akas kini Abigail. Dahil talang, nasulpeng. Disiplinaan nyo Da kayo ti amana. Isuro na kayo kit din. Kanayon mo't kit di abagbagak. Awan gayam. Saan nakakadingay nawagan ni Divina? Nasurukan ang makalawas, manipod idi na udi ang nagsarita kami. Amuna mo't ngami na makumikumak. Pasaray, umianak iti pagdagosak iti asidag ti pestok, Manong. Pasaray mamindwa no pamitlo iti makalawas nga mawag kanyak. Kat parikot na ni Abigail. Ngala, ibagak tukin ni Abigail nga agpasyar iti ayan nyo. Aldaw ti tiyenda ita, kat kaadu ti customer.
Napanak iti balayo itay bigat. Jak manen na dano ni Abigail. Kinmaysa, agdardaras mo titay ni Mia. Saan ka na mas daw ka ni Mia? Talaga suplada ti kabsat ko. Nasayat mo ti panakisarita na kanya kitay. Suplada nga ta, kadagiti agararim ken ko na. Amo ni Abigail apagungtag. Isuan na sungsung-batan dagiti awag ko ken kuana. Ang mga numakumikum lang iti panagadal na. Kaslagi ni Junior, saan na kayat ti masinga, no adar aramiden na. Ang mga no cellphone mat lang ti araramiden na. Divina, saan ka kumaanaw ngat una iti anak mo? Numuna, ta saan mo ama dindinaan? Naimbag ta nakapasyar ka. Aday talaang, kaputawan ti klase, awan ni Junior. At nakaragiti barkada na. Saan nakmatlakay kayat na dyan kabsat ko? Manipod nga minidimmal latiw kay ti pagnaidan. Saan kayo unayan nga kita? Ayun gayan. Adabilin ni mamang mo. Sungbatam ka no ti awag na. Kaya't nakakasarita. Sige, Uncle. Ado nga min tinararamid ko kadagiti na palabas ng aldaw. Day tama timbagakin kwa na. Hanggang tihatap na, likliklikam ka no. Uncle, sino day jay? Ni Emil. Nabiit pa yung agkasira di takaro ba? Engineer ka no. Ang nabayag sa nagtrabaho iti Saudi Arabia. Ni, umaysa dito yung Uncle. Umay ang atamanin makitungtong. Masansan ang makikaro ba no awan lakit di aramiden na. Girl, I need you. I need your love. Dagam na pinta sa balasa nga sa nga ilim nilyo. Dandan jak nagtuloy yan. Narigatan, ang mga numasi nga kayo. Saan ko lang nga sa nga ilin na Abigail, Emil? Syuman ko, anak ni Divina nga asawa. Abigail? Ni Emil? Kumusta kayo? Nasayat, Matt. Sang-sanga iliak lang dito eh. Dituyak kami na nakasta kiti pagtrabahwak. Kalpasan ti sumagmamano atawan na panagtrabaho kiti abroad. Ay, amang ano na pagsaritaan yung kanya Uncle Nelio, engineer. Saan ako nagbayagan, Uncle? Nagpakada ka madadagosan. Imayak lang nakikaruba. Dito'y ka pa, Abigail. Barang addan ti kabsat mo, into madamdama. Kasarsaritan pa lang ni Emil. Tamang isagana kiti merinda tayo. Abigail, napintas ka. Huh? Ka siguro kini mamang mo napintas. Napinpintas ni mamang. Napudawag lang amin. Nasdawa kita'y nawagan na kiti engineer. Nakita kayo ngamin itay. Kat naibaga ni Uncle Nelio nga inhenyero kayo kano. Balasang ka na. Adulagi di tagararem king ka. Pino adapay nobyom. Ne, ubingak pa'y. Agturpusak to pa'y laiti high school. Kunak no kolehiyo kan. Balasang ka ngaminin. Nasayat mo, nawan pa'y nobyom. Agadalak pa'y, engineer. Diya kaya't ni may pada kadagiti dadong mga ka-eskwela ka high school pa'y laang masikugdan. Sa intarayan ida tinobyo da.
Hulyan matan ti pampanunotak. Nakwapo. Medyo natayanganan nga mo bingtilangana. Itay perengenak na inisaman sa dinakulap nak. Sa bali tinariknak. Anyang tati kaya ta sa untay jay. Agriring ta cellphone mo, Abigail. Huh? Ni mamang mula kiti dayta. Amang ano saan mo manin akaya ta sumbatan. Sungbata ko, nanti. No di ka pa'y pinagtagarian. Amang ano di ka pa'y sumbatan. Hello? Oh, Abigail, nasaya ta makasarita kan. Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at, mamang. Madama nga gararami na kati assignments ko. Nasaya at no kasta. Ipasnag mo na imbang ti agadal. Agturpos kan, kat masapol nga dawa ta mapamadayaw. No, adawa ta ka pamadayaw. Makaawid kayo nga ta, adumaray iti panagturpos ko, mamang. Saan ko amay pasigurado dayta? Kita ito. Ngamti kayat ko nga imulam iti panunot mo. Adaak dito'y abroad nga agsak-sakripisyo para iti masakbayam. Agyaman hak, mamang. No adda madingar aramidam, maamuak ni Mia. Awan ti may limad mo kanyak. Agungat manan. Abigail, adda ka pa'y? Wan, mamang, dumdum nga kada kayo. No di ka mat kami nagtagari. Dengdeng kami dagiti bagbagayo. Anyamot to ni mamang. Tila pa kabasbasulak kan kuana. Nasayaat, taki nasarita matlaang ni mamang mo. Kat, anya ti kunana. Ipasnag ko kano ti agadal. Kan masapol kano nga damaawat ko apamadayaw ito nagtrupusak. Kanayon mat nga daawata mapamadayaw. Ibagbagak de takin kuana. Makot, makasangpot to nga ro din to nagturpos ka. Kitaan nanto kano, auntie. Kat, nasakit manan tinakamukan kuana. Narwama kuan. Mapan kayo ka diti pwesto ita. Umayak to kumagmerienda inton madamdama. Inton pangal daw laangan ti ay mo, tapno da kasangok. Ang mga no, jak makaawid inton malang. Uray ta damot dalulugan lola akadwak. Bakasyon manin inton bigat. Jak sigurado na makaawid ak inton migat. Malum to siguron. Kasangsangpot ko lang dito'y dagos ko, manang dibina. Ay na, nabambanugak. Nagano na talaga ti negosyo. Umiyan ka dita? Ado ti customer ko, manang. Nabanugak launa yan. Masadutak nga agawit. Umiyanak lang, hindi dagos ko. Pantayang kumana imbag ni Abigail. Amang ano at nobyo na. Sigurado nga awan manang. Kanjak itulok amay padakan ka. Abinaybayan na ka tinakasikugkan ka. Mia, amo ka nasakit tinakam mo. Aglalo ta nakasigug tinobyo mi di. Saan yon nga ipalagip day tamanang? Awanin ti panggap ko ang makinobyo pa'y. Sana ka maan ano? Uray awan na asawak. Girl, I need you. I need your love. San mo ga makadindin na ti siyuman mo, Manong Nilio? Kinaykayat natin nakipag na ditikab sa ti asaway. As-asidig ngamin iti pagadalan ti balayda. Kan tapnong maliklikan ti sayang guseng. Amumatan ti panunot na iti tao no datuma. Pudno launay data. Ang
Masansan mo't kit di asarong karak. Kaya talang, manmano ang madanon ko. Lano ka rin ti mapanidya intun bigat. Ang mga mabalinti sumurot, tapno makaaliwak sayak man. Umay ka, palasang pa ni Mia. Ah, Katawan tidakos na, no ginusto kayo. Baring mapanunot na pala ang ti makiasawa. Sayang ti kinapintas na. Uncle, kadwayo gayam ni engineer. Kababain pa'y, jak pa'y nakadalos. nadali manak mo dito sa alasyo. Madlaw nga dabalasang. Tani, nagbanglo pa eh. Oh, ngay may sakamat. Karura da lolo kan lola. Adda dinarayan da paskan. Malam to siguro no sumangpet da. Sa anak pa nga minanangan ka nagipaknita. Nagriingak ti nagaramid iti assignments ko. Nasaya ata saan ka rin mo. Narunakat ni Sabado man. Unang paiso, masapol nga galiwaksay ka. Narigat no pasing nga adar. No daduma. No sa dino lang ditan ti pangisungsungsungan dagiti barkada kanyak. Maong tanak tumanan kini Auntie Mia. Awan gayam. Kaslawan ti makita kini Mia. Naturog iti dagos na iti rabi eh. Amangan numalam tumatan no sumangpet day jay. Intun malam ko mga ron ngayon may kami. Tapno makapag-ammo na kini Mia. Bareng makapag-ginusto da. Ipay suyo at talaga ti mangyasidag iti ipagyo kanya ka, manong. Kababain kada kayo, engineer. Apangan no papainan na kayo lang ni auntie. Suplada ka dagiti agar-anong kan ko na. Ay sus. Ang mga numao pa adagos ni Militi deta ngayon bagam. Nang runa kat di na pa nakapag-am mo kini Mia. Kahit kumatkit di ti makipagayam. Awang plano nga asawa, wino mga asawa, manong. Saan pa'y anala daw? May gayam ni Manong Nelio. Naimbag, tanadanon na ka. Nabayagan na jak si Murot kan dagiti barkada kan ti Mia. Jak masangot ti agaliwaksay. Adu ti raramidak. Nasayaat, tapno saan ka amaungtan, Abigail. Kat dalolo kin lolam. Saan da pa'y nga ro da si Mangpet? Ite pa'y bigat ti rimorda. Ada ka no dinarayan da paskan. Sumipngetan. Ang mga nadadaulan da. Nimot ngamin papa. Lakayan ngam agmaneho pa'y laang. Di ko manangikuyog iti kadwada. Ni, amang ni sudan dali jay, auntie. Siya kon ti mga lukad iti gate. Amang noong tan ni auntie ni Lolo. Ay, sapay ko ma. Taon makaidanang ti ni auntie akadwa ni Uncle Nelio ni engineer. Amangan namin niya ti panunutan na. Nasayat no nakasaritam mo't langan ti anak mo, Divina. Nagapuha ki jay itay bigat. Ngamnyabigay lang tinadanon mi. San pa'y gayam ang nakasangpet ni Mia? Kat, napapakan mama? Ada ka no na panandapas ken. Divina. Awan ka di pa iti plano mga agawin. Nagtulag ta idin. Nagturpos pa'y ni Abigail iti kolehyo. Among anagabrudak para iti masakbayan da ka ni Junior. Nakaya kon. Kano saan ka nga agawid into nagturpos na Abigail? Ang mga no talaga, madagdagan tigura ti anak mo ken ka. Uray ka di si Canelio. Riribukan nak matitiday tabanag.
Imawag tapno malaganan kiriknak. Divina, sana nagtaon ni Abigail kanya. Ngamimbilang kun akas pudno nga anak. Napatagmat kanyak noan niya ti marikrik na. Yalla ti dakkan iti sabali a project iti kabangi-bangayli. Linawas lagan na makaawidak ditoy. Ang mga numalatiw ka pa yun iti pagkasiraan. Saan? Ikarigadak ti agawi iti linawas. Ay kat nasayata. Bareng maranaan tanton ni Mia. Awan no saan? Mapantay di pwesto da. Kas na ibaga kada kayon, awan plano ko ni tiday tabanag. Aging kayta, agbababawi ak. Nujak ko mapinaybayan iti ti kayan ayat ko. Yan lati da ka no iti sabali a project iti kabangi-bangayli. Linawas langin ang makaawidak ditoy. Ang mga numalatiw ka pa yun iti pagkasiraan. Saan? Ikarigatak ti agawi iti linawas. Agat nasayata. Bareng maranaan tanton ni Mia. Awan no saan? Mapantay di pwesto da. Kas na ibaga kada kayo, awan plano ko ni tiday tabanag. Aging kayta, agbababawi ak. Nujak ko mapinaybayan ti kain ayat ko idi. Kas lagpada kayo itigasat kini Mia, Emil. Di po nagsina da iti kayan ayat na. Kaputa nakasikog iti sabali a babae. Dayjay, saan moten ang nagayat pa eh. Kasta ka di. Nasingpot mo't iti panagkunag. Angam no may papan karag iti agar-aram kinkwana. Ay sus, suplada. Narigat nga ron no kasta. Apay nga ron ni Divina nga asawak. Pinanawan ti kayan ayat na ang nakasikog kinkwana. Angam uray na tatangak nga dayo. Babaan iti panagananos ko. Nagunod kumutlaang ti panagayat na. Nagasat ka. Kung nagasgasat man ni Divina. Tay tilaksi ti kasasaad na anaga na kabalasang. Sana day ta tinagbalin na tubang iti panagayat na king ka. Kung gayam, kaano nga ro damang ro iti baro a proyekto? Sapay la ko ma. Makapag-ammo kayo pa kini Mia. Talaga kahit na kaya si Digiti ipagyo Apay, napintas? Wino, napintas sa kas iti asawa yo. Ngamno amula ko maniniliyo. Agbabawi ak launay. Dakkel di basol ko. Kitya ka mo no kasano. Ang mapakawandak. Awanan plano ka mga asawa pa eh. Makaanay na pakaragsak. Numaator ko dagiti bidot ko. Apay, ante, adda ka di napatag na ibagayo kanyak? Nakasapsapa ka asimrek diti kwarto mabikil. Siririn ka pailaan. Ang mga nagpuyat ka iti kasi cellphone. Ay, ante, agar-arami dak iti project ko. Kan nagbasa akpay kadag iti libro. Dandani nga minti examen men. Agul-ulbud kan sa. Maamwag tumatlaang tipod no. Sumrek kayo nga men iti kwarto, tap na mapanagnagan yung ti bagbagak, ante. Sige, mamati akon. Lalaingam, laglagi pam tikid daw ni mamang mo. Masapol nga agturpos ka nga adaawatem apam madayaw. Wan, ante. Ar-aramidak mo ti amin nakabalak. Nangruna kat inkari ni mama nga adanto into nagturpusak. Kat bareng Ngam no saan ama kasampat? Adaap man?
Sa bali lang ano, at damat ni mama nga mismo makaimatang iti pa nagturpos ko, auntie. Inyakar na kano iti sabali a project ni Emil, Abigail. Iso ati plano, mapagamamok pa lang ida kinimiya. Ala kayo, uncle. Ang mga niramraman na kayo ni Auntie Mia asupladaan. Amoy mo tanti ugali na kadagiti agar-aram kan kuana. Awan mo tidakas na no agamamuda. Kat no makursunadaan to ni Emil, kat matukay na tirik na ni Mia, awan tidakas na. Nasaya at nagpaiso no mapanunod ni Auntie Mia ti makiasawa. Awan gayam, amano kahit mo ti sumuro tapno sana makadlaw ni Antim. Uncle, mabuti nga. Amangan na makadlaw ni Auntie Mia. Diyak kaya ti maungtan. Dito yung ganti pisto ti kabsa ti asawa yung ano. Masansan na malabasag na ito eh. Mitala nga makastrekak. Itaman lang na makaumayag. Laga, napigsagaya man dahito apwisto. Ni, manong naliyo. Na kayong magkayam. Ada rin ang takiti asidig ti pwisto. Awan gayam, kadwak ni Emil. May sangay inhinyero. Agkas-kasera iti kaaruba. Emil, ni Mia. Kumusta ka, ading? Napintas na ito yung negosyo. Naka-order kayo ka din, iti ka ninyo? Sige, panawan kayo pa'y. Agsubli ako niti counter. Oh. Talaga anaatap ka dagiti lalaki. Awan raragsakan na, anak yam-am mo kanya. Girl, I need you. I need your love. Nakamisuot niyan ti Mia si Mangpet. Ada nga takakura na. Ay, jak maawatan ti tanta na mutom na itay. Ore na kami suot na napintaslat na. Limak lakayan ngawan man. Nakakam na. Ala, auntie, asino? Ada ka di manan sa baling agar-aram kada kayo? Ay na, may saka pa'y. Dayjay nga agsyuman kan ka ti ibagbagak. Ada kinakuyog na agwapo. Ha? Bibiyang ko pa'y uray inhinyero. Ala, nakabasol gam ni Uncle Nelio kada kayo. Ammo na lang arudan akagurak dagiti lalaki. Inyam amunak pailaang iti dayjay nga Emil. May gayam ni Uncle Nelio ay jay pwestuyo. Isumat lang awawisan nak idi. No kasta, amum dayta plano na. Ah? Nakita mo dayjay nga inhinyero? Ne? Diyak amo dayta, auntie. Maamuak laang apagtultulagan dak. Agalwad kayo kanya. Ipulong kayo kinimanang dibina. Amangan no sana mo't ngayon gagara dayjay, auntie. Ay na, saan mo nga isakit dayjay alalaki? Uray man kid di asawa ti kabsat ko. Ti kunana, jak may toreda pagsasawan. Pakawanin niyo lakuman ni Uncle Nelio. Ay. Pinanawan na ko. Talaga makakura. Ngam na maamuan na ngam amok ni Engineer Julian. Asos, kakaasi ak lakit ni kankwana. Talaga adi nakayat yak paaram. Ngam, kursunadan samot tayo dyan nga ininyero. Amangan no saan mat nga inranta ni Nilyo. Amangan no nagbidot ka iti panangipapan Mia. Asaan nga imay ni Manong Nelio iti pesto manang?
E di lang manan. Sa adak kadwa na lalaki, kan inyam amuna kanya. Awan ka diya talaga ti panggap mo ang makiasawa? Saan pa nala daw ti amin? Napintas ka. Saan anakaskas daw nga adu ti gusto kan ka? Ay na, saan nakman ipagpada ka na kayo? Mia, Amok ka na sa irtirik na yo. Saan ka di apod no ti kunat? agyamanak. Tay tilaksid ti panagsikog ko abalasang. Inalangon nak ni Nelio. Kat sa anak ang nagbidot kan kwa na. Nagipulong kanyak ni Mia. Makapungtot launay. Ingkanto agpakawan iti kabsat ko. Amumatan ti ugali na. Yung may babawik na routine naramid ko. Ang kaslasan mo nga interesado ni Emil iti kabsat mo. Emil, kunam? Inhinyero ni Emil. Barupay. Ubing nga tayo ti 5 atawan ng siya. Guwapo. Ubing pa'y tilangana. Kun nasingpet. Inhinyero gayam. Gam, uray no kunam anasingpet. Tadi mo ammo ti usto nga ugali na. Wan matkit di. Ulita ka. Kasaritam to anasaya ti kabsat ko. Bye. Ay. Malagip ko lakat nga rod ni Miliano. May sangataitan nga abogado. Saan man na mangkot niyan ti Mia idirabi, Uncle? Masansan naman nga umyan iti dagos na. Nagipulong gayam ni Mia kini Divina. Nagbaganak ni mamang mo akasaritak ni Antim. Ammo ka nagipulong. Nangagkot ti panakisarita na iti cellphone. Kung naktupay kada kayo, nga mga niramraman na kayo. Ang sumangpet nga taita. Jack lang mo, Uncle. Oh, saan yung matakadwa ni Junior? Di namat kaya ti sumurot. Uray kasano ti panang pilit ko kinukuana. Killjoy talaga da jakabsat ko, Uncle. Ay, tinasahat, Uncle, isaganan kayo ti merienda. Mabit lang, ha? O, sige. Pay, an matlata ni mamang day jakabsat ko. Kasano? Ad-ada nga isot kay kayat nangam siya. Saan ka na uray di kalman, Mia? Iso sinapak lang ang timay. Napukawan ti suron ko kada kayo. Basta saan yun ton nga ulitin ti inaramid yo. Pakawanan na kuman. Ang uray tawanan ni Emil. Diya ka muna agsublipay. Kaskunada, inala na kanumot amin na pagananay na. Saan kuman nga iso ti pagsaritaan tayo? Kurt, kumusta gayam ni Junior? Masaya at mo't. Natalaan. Natuso no daduma. Ipasyar ko inton maminsan. Saan nyo abaybayan a dumakkelan na tuso, Manong? Amang ano saan yun ton amatob nga rin ton dumakkelan? Ay, jakman ammo na sino timmalaan. Nasing putak mo titikunak. Napukawan ti suron ko kini Manong Nelio Abigail. Jak magustuhan ti imbagana. No asino ti malaan ni Junior. Masuronak matitikapsat ko, auntie. Uray edim nakipagnanaadak pailangan ka nakuha kini Uncle Nelio. Adayo tirik na kanyak. Saan ta napagsaritaan dayta? Ket, kaano ti periodical exam yo? Into no may alawasan. Nakasagana ka din. Tulungan ka kuma ng makumi makiti negosyo. Amangan no sa anak tumanin ang makasangpet inton rabi eh.
Awan mo't problema iti panagadal ko, auntie. Amok amasirib ka. Ngam saan ka unay nga agtalag iti bagim. Laglagi pam. Basitla pa nagbidot mo. Maungtan ka kinimamang mo. Amok dayta, auntie. Iso ano daduma. Madantanahagan. Girl, I need you. I need your love. Hello, mamang. Pasensya kayo no saan kayo ano sungbatan na dagos. Ada ngamin aramidik itay. So, pinakapsot ko di volume ti cellphone ko. Tapno sa anak amasinga. Tiamok kat sa anak manan akayat akasarita. Oh, kaano ka diti panag-examine niyo? Intun bigatan, mamang. Madantanagan nak nga rod. Masabol na nga ito ti maalam kadagiti amin na subject mo. Lumabalin, sika ti kang atuan ti maala na. Ado tinalalaing ngam siya, mamang. Ngam ikarkarigatak ti di agpaatiw kadakwada. Aywan gayam, malagip ko man. Am-amom ka di day dyan nga Emil? Ti engineer nga inyam amon ni Uncle Nilio kani Auntie Mia? Wan, mamang, nakita ko niti na minsan. Ang mga damot ng nobyom. Ni awan pa'y, mamang. Awan pa'y mo ti agar-aram kanyak. Nasayat nga rod no kasta. Sige nga rodan. Saan ka nga agpuyat tapno masapa ka nga agringin ton bigat. Bye. Bye. Apay nga ta. Adinamag ni mamang ni Manong Emil. Aring natatang ko. Ngam, kasla sa bali ti atap na may papanit ti dayjay nga engineer. Ay, ad-addaman nga tan ang makagura. Numaamuan na nga may da Uncle Nelio. Kanday dyan nga engineer dito eh. Ungtan naklakit di. Aldaw gaya man. Isungot la marik na akong tibisin ko. May ayaw ka ng buy-buya karagiti agbungbungan na mula ka natin. Narigat ti agtalon. Lumakaya ka talaga. Mariknak, nadarasa ko ang mapanog. Alam ure ko manukasta. Sa anak lakid di akaptun tinadagsan na sakit. Mayatan. Oh, talaga nagagit kayo, Manong. Ang dawan. At kayo pa lang dito italon. Adda ka mo, Timil. Kunakno saan kan ngagsubli. Tayo nalam ka no amin na pagananay mo. Amangan ngamin kunak no agbayaga kiti project ko. Jakmat nga rod masango ti aglaba. Kat mangala ka kumangamin na iti paralabam. Oray saan eh? Sabalin sa tinagawatam iti imbagak. Mangtangdan ka iti aglaba karagitarwatem. Oh? Ay. Kwa. Malagip ko man kit di. Nimbag ta saan na kayo akinagura ni Mia? Nakagura talaga. Nagpakpakawanak yun ko na. Nasaysayat sa ano, ijay balayan ti pangituluyan tangaga. Sarsarita. Ha? Ay, uwo na. Kwa. Manong Nelio. Igilangan kasi rak ti pagtarusan ta. Nagpaluto akit ti pangaldawan tayo. Ni, ay, kasta ka di. O sige, agyaman naklaunay. Sana kang bayag. Nagawid akmat lang iton malam. Maring makabakasyon na ito'y tinapaot, inton basitin di trabaho iti project.
Abigail, luktam man ti kwartom. Simrek ka kano adagos iti kwartom, itay makasangpet ka. Aging gaita, saan ka pa yarimwar? Apa yan ti? Saan ka kadiya mabisin? Anya ayatar aramidam? Agrib-review akmanan. Nagrigat nga may dagiti examen may itay. Ngam, gusto mo't kidi dagiti answers ko. Saan kan sakit diya sigurado? Mga rabi tayo nga raw doon nanti. Ituloy ko tag-review itong madamdama. Dahil nga may karigatan na subjects ti examen may itong bigat. Namasapay ko tanang aton to ti score ko. Ay, agyaman nalpasan ti exams me. Makainan ti utek ko. Ngam-abay ka kasla madandanagan ni Uncle Nelio ti umuawag. Hello, Uncle. Hello, Abigail. Kasangay ti kabsat mo, inton maminsan nga daw. Ibagam to ka dantim. Ken lolo, mada tayon to amin. Pumasyar kayo kumain di balay tada kayo matlang ti mangawis kadakwada. Paring makaumaya ka inton bigat. Pilitok ni Junior asumuro to kanya. Nasaya at launay, Uncle. O sige nga Roden. Tani, dapay pa na. Bye. Bye, Uncle. Ay, Anya nga ito orayan din nakalugan iti deta kotse. Ita lang makitak deta kotse Diyos ko. Apay, ayakas lang madanagan Ay, agyaman nalpasan ti exams me. Makainan ti utek ko. Madandanagan Ni Uncle Nelio ti umawag. Hello, Uncle? Hello, Abigail. Kasangay ti kabsat mo, inton maminsan ngal daw. Ibagam to kumakadaantim ken lulom. At tayon to amin. Pumasar kayo lang ni Jebalay, tada kayo ti mangawis kadakwada. Paring makaumayak inton bigat. Pilitak ni Junior, asumuro to kanya. Nasaya at launay. Wala. Sige nga Roden. Tani, dapay papanak. Bye. Bye, Uncle. Anya nga ito orayan tinakalugan iti dadya kotse. Ita lang nga makitak dita. Apay, kas lang madandanagan Abigail, nalpas ka din di pa nag-examen nyo. Umikan, makilugan kan. Ni Manong Emil magkaya. Apay nga muna, nag-examine kami. Adlaw ka na mayong ka nakakita iti kotse ka. Ken mas daw kan san wapay nga amo ka nag-examen kayo. Ni Manong Nilyo ngagsiuman ngin ka tinang ibaga. Da kayo gayam tinakalugan iti kotse. Wen, nga mapagbitak lang. Aguri ka. Narikat sa akit examen nyo tadi ka pa'y umisam. Makaangas akong titinalukay. Tanalpasan ti exams me, Manong. Dahil taman di ko napimpintas ka man na umisam ka. Siguro, kaski ni mamang mo ti kinapintas mo niya. Napimpintas na mamang kanantimia, Manong Emil. Tila ang kinapudaw ko, tinatawid ko kadakwada. Sige, lumugan kan. Kunaklan mo itulnog da kita yan. Dito yung restaurant, tinurong tayo. Agmirinda tapay. Arayo pati pagawidak. Ang mga nurabinton na makasangputa ka dyan. Na-stricto ka din ni Mia. Manipod iti nakasikog tinobyo na. Ganiti nagsikugmat ni mamang. Naungatan. Nadlaw ko nga ro da suplada ay dinapan kamay ti pisto na. Kaninya maamonak iti aksyoman keng ka. Kaslaya ko maulit ti makisarita keng wana.
Kabutan nyo gayam ti kapsat ni mamang. Saan mo kiti? Uwan kayam. Pagbita lang ha. Tapos ka maungtan. Agyaman, nak. Kumusta ti eksamen nyo? Naipasam ka din mo lang amin? Sapay ko, ma. Tano na babati maalak. Ung tanak tumanan ni mamang ko. Masirip ka kanumat. Awang problema dita. Kabalam dita. Ituloy ng tagmirinda. Tapno maitulod ka. Nagmalmalam man jak rimwar. Nasakit ti bagbagik. Talaga matayangan na taon. Matayak sa amutan. Saan man na dayta ti bagbagam? Jakpay kaya ti mabalo. Bakas pagarigan da kas tigasat ko kabayatan ti kadam iti abroad. Umaynak to kumakitaan. Saan man na dayta ti bagbagam kanyak? Sumsumgar na kiti dutdut ko. Kumusta gayam ni Abigail? Nalpas nga tanti pa nag-examen da. Diyak pa'y nasangot tinapan ni Jay. Panagkunag. Nalpas nga tanti examen da. Katawagam ko ma. Awagak to iton, Rabi. Ang mga nuadapay lang yung pagadalan da. No nababala ang tinaalan. Saan mo kumaapagong tanti anak mo? Kasaritam langan na nasaya. Narabya na si Mangput niyan ti Mia. Ang mga noong tanak manan. Nang runak at nakita na ang tulnog ni Manang Emil. Ay, dandani sa anak kasangpad. Oh, kumusta ti eksamen niyo, Abigail? Nalpasan nanti. Nangatumatlaan, tinaalam. Jak pa'y amo ati resulta na. Anyakit di ti panagkunam no sigurado kamatlaan kadagiti insungbat mo. Awan lat serben, di pa nagpuyat mo nag-review. Sapay kumata na nga to amin discourse ko. Sa anak mo't katan amaungtan ka ni mama. Apay aday tapan nakaungot mo ti pampanunutem. Ti panunutem, ti masakbayam. Saan ka pa'y amakinobyo? Namnamahal ka o hanggang dak, mamang. Amo yung nga tanalpasan ti exams mi. Kat, kumusta ti panag-examen nyo? Nangato ka di matla ang tinaalam. Agpada kayo kin Auntie Mia iti saludsod. Anyangay nga rod, kat masaknan kami iti masakbayam. Sigurado ak matkidi ka dagiti answers ko. Nasayat no kasta. Aywan gayam, madmadi ka no ti bagi ni Nelio. Sarong karaman kit di. Masurunak itay tapatay kit din ti magbagana. Anya? Ada ka di sakit da? Nadagsan ka no ti bagina. Sige, sarong karak inton bigat, mamang. Uray tanalpasan ti examen mi. Kan, awan klase mi inton bigat. Pamparamad ta namang sarong kar iti kabsat mo. Tapno maya sidag mo matibagim kan kuana. No isumat ti manyad adayo iti bagina kanyak, mamang. Nasingpet ti kabsat mo. Sige, mamang. No awanan ti bagayo. Bye. Hey, siyak man iti nagbali na takas. Talaga akay kayat na nga anak na ni Junior. Ngam siyak nga anak na, iti kinabalasang na. Agkalintagan pa'y laang ni Abigail. Wan, kuna na kumalatan. Tadikat adu pa'y laang sa una. Supaya pakabanugag. Numarik na nala kumano kasano ti rigat kung agtrabaho kan agsaksakripisyo dito'y abroad. No sa anak nga ta binaybayan ni Miliano iti. Ang mga no saan kumamot anak kapag abogado.
Naikari nga tamat nga umayak ag trabaho dito'y abroad. Apay alaglagi pagdaychay alalaki. Girl, I need you. I need your love. Madanagan sa unay ni mamang mo, Abigail. Masaya at matentirik na. Nasayat ano kasta, Uncle? Uray no saan ngay mawag ni mamang, sarungkaran kayo matkat. Napatigak ka di matlaang, agsyumankin ka. Un matangkal. Uray saan ada kayo tipudno nga amak, imbilang kayo apudno nga amak. Nariknak to, paya kaslad at dapat patgandak ngam ni mamang. Saan mo kumasawan da ita? At gan nakaunay ni mamang mo. Di na ko may purpulong kan ko na Saan ka madanagan? Amo ka tikabsat mo ti may sarin ang tama. Dayjay, andamanan iti pagayayaman. Talaga abalog. Naimbag no san namot labay-bay anti panagadal na. Dayta ti saan ko amay palubos. Pagungtan na ko na ni mamang mo. O sige, mabit lang ha. Mangisaganak iti merindaan ta. Siya kung ti makamo, Uncle. Isupayak pa kabanugan nyo. Wala man nga rod. Ada ti pansit ti jay. Kunak nga iluto ko ma. Siya kung ti mang luto, Uncle. Nalai nga kagluto iti pansit. Wala man nga rod. Kasta una iti panangidayaw ni Mia iti kinaimas ti luto yung mapansit. Sige, tayo man sa pulin jay kabsat mo. Awan matlagayam ti klase ni Abigail. Di mo pa'y inayaban at imulong di ta pwestom. Kalkalpas daan nag-examen, manang. Bayam nga kinana. Sinarungkaran na matlangatan ni Nelio. Madmadi ka no ti bagina, idi nawagak. Kasla at na ibagana idirabi ikanya. Ay na, lakay magnaminin ni Manong Nelio. Noa, kaya nag-asawa kayo pa'y langamin. Gatsi ka. Awan ka di ti planong pa'y? Ay na, mangal-ala at lang iti buong ti ulo. Ay, ang mga ano sa bali man ti pagturungan day ta. Baliwan talatan ti pagsaritaan ta. Nakayumot ngamin. No addan to awatan a pamadayaw ni Abigail. Agawid kanto into nagturpos. Kita agtuno ka sano. Saan ko amay panamnama? Nagsayangan. Naragsakak ko mano na nga to amin ang naalak iti pa nag-examen ko. Kasanunda ito eh. Ang mga nung kanak ni mamang. Abigail, nasapa ka man na nagawid. Kasto iti oras ti panagawid mi, nauwan dali ti aramidon medyo pagadalan. Da kayo akit ti tinasapa. Ay, nabanugak. Dandani pa ikid din umiyanak iti dagos ko. Oh, kamusta? Nakapasa akit examen, auntie. Nangatuman pa si tinalak. Nasaya at no kasta. Ang saan kansamot ang naragsak? Naragsakak. Imala kaming kada kayo aman manong nga umisem. Ay na, siya pa iti inaramid mo a pinagpambar. Makaamu ka nga grason kini mamang mo. Ang panaklakit ni auntie no ibaga. Ada subject ko ang nababati grato. Oh, Uncle Emil. Manong Emil kung nakgayam. Jack nam namaan nga awagan dak.
nalipatam sa amutan na dinawat ko tinambar ti cellphone mo, itinagmirinda ta. Italang ngamin na masahog ti mawag. Makumikom kayon sa launay. Kunambay. O kata niya, kumusta ti examen mo? Nasayat mat. Ay ka, timala ka kini mamang mo. Bayam, numakawayak, agawidak tapno libre ka. Anya? Ilibridak? Siyempre, siya trabaho. Agyaman ako unay Manong Emil. Sige nga Rodan. Bye. Api nga ta. Amo na ka di? Amasirip mo't ni mamang. Lakid din wada sa baling agkasira iti pagdagdago sa Emil. Si kamot gayam. At aga di nagbaliwan ti langag, tasanda ko na mabigbig manong. Bimanag ka ngamin. Kan jak ngamin nakita ti rupa mitay. Uray man manuak nga umay, baybayadak matiabang ko. Kay kahit mong samot ton dagyan dito eh. At ayaw ngamin ti lugar mi. Kan ada dito iti trabaho. Kat nasayat ah. O nakapasyar ka manin. Kem sa anak ngagbayag. Nangito ko tak iti pagsukatak para ti may siyang aldaw. Kasta ka ni. O sige nga ron. Panawan ka pa dito. Girl, I need you. I need your love. Talaga nga yung paypay suyo ti mga libre kanya ka. Nagatumot na gito in order yon. Kabalan tang ibusan da gitoy. No inawis ta ni Auntie Mami, agungat lakit di. Saan lakit di mo ta sumurot na ijay? Amang ano saan nakpay kidi apalubusan na Amom, bakumi ko makiti trabaho. Ngem gapugin ka. Inkarigyatak ti May. Agyaman naklaunay no napatnega kada kayo. Awan pamilya. Kaslanak ti pangibilangaking ka. O sige mangantan. Amang ano pagungtan na ka ni Auntie Mia. Saan sang agawid ita, manong? Ado ti customer day niya pwesto na. Talaga napigsa. Gusto ti nastrek na negosyo. Oh, apay di kat mangan? Ay, mga nakon. Kal, naimas na kita in order yo, paborito. Agpada kay ti paborito kan mamang mo. Ha? Kasano nga mo yun dito, ha? Ay, awan. Ang awan ti may limod ng kalmonilyo kanya. May papan kada kayo. Ha? Kasta ka di, Manong Emil? Ginay baga kanyak ni Manong Emil. Kasla may saak ka nga anak, ti pangibilangan na kanyak. Kasta nga tangag paiso. Diyak maawatan ti marikiriknak. Napatag-matang kanyak ni Manong Emil. San arumbang alumbos iti may sagaya mo no ama, ti pangibilangan kwa na. Maong tanak lakit eh. Kan may sa engineer ni Manong Emil. Nasingpat. Ado lakit iti napipintas kan pada na adi-adal nga gayat kan kuana. Kunak no naggapo dito ni Abigail Manong Nelio. Yak ngamin nadano ni Jabalay. Mga ano iti kaadalan na tinapanan na. Oh, saan ka kada sumrek iti pwesto? Agdiretso iti panaggapok dito'y Manong.
Ket, kumusta kayon? Kastoy, nasayat mo ten. Pasaray, nasakit ti pagbagik no danduma. Ang no nakatumara kon, mayat mo ten. Saan kayo mga agtumarlat ni ti agas? Agpadoktor kayo kumaa. Awan mo tinadagsen asakit ko. Uray pa'y manong, masapul nga agpadoktor kayo. Saan nyo akay lalaan ti kwarta pagpaagas yo? Saan kumaa natanggan ti ulo yo? Makaungot lang arudan ni Mia. Ang mga no, makaraman man ni Abigail iti unget. Saan nakita ti Antina dito eh? Kaasima ti showman ko. Nanti Mia nangalay ti ko. Ha, mong tanak lakit eh. Abigail! Adak dito yung kwarto kanti. Nagpigsamot ng ti panangirikapyo ti ridaw. Kunak man na nga to amin tinaalam iti nag-examen kayo. Namapay ba ba ti gradom iti dayto ya subject, ha? Nang ato mo ti score ko. Nababala ti gradok dito. Mangiramraman ka. Makaamu ka kinimamang mo ang agtalintegan. Mamang, amok ngong tandak. Anya di nararamid mo. Kasano nga da maawat mo apang madayaw no mamagna ka matimay sa subject. No, awan to ti maawat ko pa madayaw. Saan kayo ka di nga agawin, mamang? Saan pa'y laan nga dahi tati pagsaritan ta? Agpudno ka man kanyak. Ada ka din nobyo. Ni, awan pa mamang. Girl, I need you. I need your love.